Pamirsa, CSR, Corporate Social Responsibility, kabaos amongan sosial saking perusahaan majeng bagas sané mapaiketan utawi krama. Nénten wantah dahat mawiguna, program inucap taler pinaka cihna urati majeng palemahan miwah krama. Corporate Social Responsibility utawi CSR wantah pinaka parilaksana sukarela olih perusahaan anggén nyinahang rasa tanggung jawab majeng krama, utamanyané sané meneng ring wewidangan perusahaan, sapisanan nyinahang rasa urati majeng palemahan. Yadiastun masipat sukarela, program CSR sampun katur olih undang-undang pinaka payung hukum. Malarapan program puniki kaptiang perusahaan sida nglimbakang wentuk tata kelola perusahaan pinih becik. Program puniki matetujon ngwangun tur mretenin kawéntenan perusahaan sareng wewidanganipun, ngwangun relasi ring sajeroning ngicén pahan sané mabuat majeng krama. Punika mawinan panyarengan pamréntah kabuatang anggén nglimbakang krama kasarengin perusahaan. Silih tunggil program CSR inggih punika bidang lingkungan hidup. Program CSR lingkungan hidup matetujon antuk ngraksa palemahan miwah wewidangannyane. Munggah ring program inucap perusahaan ngamargiang program sane mapaiketan sareng lingkungan hidup, sakadi penghijauan, sakadi imba inggih punika nandur pohon pelindung, pengelolaan sampah saha limbah ring pemukiman warga, ngraksa becik pelestarian lingkungan sida manggih kahanan sane imbang pantaraning perusahaan, krama miwah alam. Acara penanaman pohon ini sangat bagus, nggih, sangat bagus, terutama bagaimana mengedukasi petani, mengedukasi petani, mengedukasi ibu-ibu supaya mau menanam pohon. Karena menanam pohon itu sangat bagus untuk masa depan kita, untuk bumi kita, karena kita bisa hidup karena ada oksigen, oksigen dari tanaman pohon itu. Dengan harapan, karena membangun pertanian itu nggak bisa pemerintah sendiri, tetapi juga harus oleh swasta, oleh pihak-pihak lain, sehingga kita sinergi untuk mengembangkan pertanian di Karangasem. Malarapan program CSR, kaptiang panyarengan perusahaan sida dahat mabuat majeng pawangunan ekonomi berkelanjutan tur sajeroning nincapang kualitas krama miwah alam. Bunga Widrayani, Bali TV.